Uh, this is actually a continuation of our hearing last time, uh, which which was simply suspended. And then uh, our decision was to just focus on this very pressing matter, uh, the need to amend overhaul or, or revise the Philippine Immigration Act uh, an eighty year old law Mama. yeah,, Elan. Huh? 84 malipalago in the 80 years old 84 years old and then the the clamor to have this really updated does not only come from me but from my colleagues also as a matter of fact there are six bills six bills pending before our committee on justice and human rights so let's just continue uh last time kasi because of uh Time constraints. I even uh, cut the yata, I even asked the speaker to cut short her her uh, statement. But this time we will have the, all the time. to uh, talk. But Siguro, after this we will we because this is actually a code. It's like a code. So we will we will conduct the WG. Siguro uh, we'll take like let's take advantage of the break. TWG tayo, ayusin natin, then let's take advantage of the early part of November na hindi pa kami magbabudget pa. Dito na muna ang itakil natin. Kung hindi talaga matapos after the budget uh, deliberations, balik natin dito ulit. So that we will have a reasonable chance of uh, passing this. Uh, kasi, I think it's the, ano na, it's the, it's the call of the times na ayusin na po natin ito. So, So again, let's ano, Let's have a freewheeling discussion. But yung mga gusto na mag deliver no statement last time na I said na please submit, eh. just deliver them now. We have the time. So once again, thank you. And uh, our comsec Andre is now uh, with us. So Andre, can we can we recognize our uh, resource persons? Yes, Mr. Chairman. Good afternoon uh, to you, Your Honor, and good afternoon to our guests. From the Bureau of Immigration, we have Officer in Charge Commissioner Attorney Joel Anthony Viado. Uh, kindly acknowledge, please. Good afternoon, uh, Honorable Chairperson and distinguished guests. Thank you, Thank sir. You, sir. Uh, with Thank him you. is Verification and Compliance Division Chief Attorney Zanaya Siton. Uh, good afternoon, Mr. Chair. Accounting Section Chief Mr. Chester Kevin C. Uh, oh. Attorney 3, Attorney Lisa Julie Madeira. Yes, sir. And Deputy Commissioner Attorney Arduin Alegre. Also, with them is the technical support staff PLAS head Homer Arellano, Chief of Staff of the Office of the OIC Commissioner Maria Ade Ana Desilin Pinaroyo, Attorney 3 Roland Oli Kino, Immigration Officer 1 Attorney Anisha Haji Hassan, Office of the OIC Commissioner Attorney Leonid Lee Serrano. From the Department of Justice, Your Honor, we have uh, State Council Attorney Normina R. Hajula Tadifa. Good afternoon, Mr. Chair. From the Department of Foreign Affairs, we have uh, Director Leilani Feliciano, Office of the Consular Affairs. Good afternoon, Mr. Chair and esteemed colleagues. With her is uh, office, from the Office of Treaties and Legal Affairs, Acting Director Nadine Rosario M. Morales. Good afternoon, Mr. Chair and colleagues. From the Department of Budget and Management, uh, we have Acting Chief Budget Management Specialist, Ms. Nihal Rauf Pakalnya. Good afternoon, And with her is Miss Merika Joanna S. de la Pena. Yes, sir. From the Department of Finance, we have uh, Treasury, uh, from the Bureau of the of Treasury, Treasury Operations Officer, Ms. Marsha Sumagaysay. Good afternoon, Mr. Chair, and to everyone. From the Office of the Solicitor General, we have State Solicitor Attorney Joseph Roman de la Cuesta. Good afternoon, Mr. Chair. Good afternoon, everyone. Uh, that is all, Mr. Chairman. Good afternoon. Thank you. And sa, salamat po sa inyong lahat, no? So, okay, so as I've stated earlier, there are, there are six bills. Okay, code dito. This is the parang immigration code dito. So, I'll, uh, sige, I'll uh, listen to your inputs. Sino yung sino ba yung last time, sa last session, who, that there were two, two resource persons. Huh? see DFA was about to finish her statement, na rin, eh. Tapos, But they were two who raised their hands. Eh. Are they are they here? They do do they want to read? Asi ah, attorney tadifa ba, one of them. Oh, sige. Mom, go ahead. And DBM, last, last time. Okay, you're ready. Sige. Sige, attorney tadifa. Good afternoon, Mr. Chair. Uh this department supports the the modernization of the BI, upgrading of compensation and benefits of its for its personnel. And the grant of expanded authority to ensure that the BI can accomplish its mandate and gate as gatekeepers of this country. However, we note that all the bills reverted to earlier sections on the powers and functions of the Board of Special Inquiry on recommending for final resolution cases and application relative to the issuance of visas for stateless persons. Under PD number 830, item number five of the letter of implementation number 47 in AO, Number 142 series of 1994, the DOJ is responsible, is, is responsible for ensuring compliance with our commitments under the 1951 United Conventions relating to the status of stateless persons. There is a unit in the department known as the Refugee and Stateless Persons Protection Unit, RSPPU, composed of state councils who handle the determination processes for refugees and stateless persons. second, the definition of non-reforma, which we respectfully suggest aligns with, the, with article 33 of the 1951 refugee convention to include the threats an asylum seeker or refugee is protected against on account of race, religion, nationality, membership in a particular social group or political opinion. and we also have, we listed seven issues on the retention of power to appoint and promote with the with the with the secretary of justice we promote that the power to appoint and promote employees to remain with the secretary of justice justice suggested provision to read exercise control and supervision over the officers and personnel of the bureau including the power to designate and reassign and recommend to the secretary of justice appointments and promotions subject to the civil service rules and regulations. This, uh, the fourth one is the removal of internal affairs service. we recommend the removal of the ias and suggest that investigation and prosecution of complaints against bureau personnel remain with the department, with the commissioner having the authority to initiate disciplinary proceedings for violations of the iraq's and other related laws, rules and regulations. we further recommend that the commissioner be authorized to impose disciplinary action against Airing with personnel, while the authority to impose dismissal from service to remain with the Secretary of Justice. The fifth one is the removal of the Board Secretary. With the advent of technology and the goal of not anymore implementing visas and digitization, this renders this office obsolete. Designation to this office, if retained, should not be permanent and, sh and should enjoy the trust and confidence of the sitting Commissioner. Number for here. Retention of powers of the commissioner. We recommend that the commissioner retains his powers as opposed board action on policies and so supervision of offices to enable him or her to better manage the bureau. And the fifth, fifth one is the removal of immigration operations, port operations divisions. We recommend the empowerment of terminal heads reporting directly to the commissioner for the responsibility and accountability of immigration operations in international airports to tighten the loose command of terminals to decentralize the top heavy organizational structure and to benchmark other immigration agencies of ASEAN countries where in airport terminal operations remain independent from each other the assignment of chief of immigration operations is a position critical to national security and should not be entrusted permanently to a single individual a permanent holder who will constantly fight Allegations of corruption and wrongdoing cannot be expected to meet the moment. Constant rotation of personnel and heads is, is key in maintaining the integrity of deployment. And the sixth, inclusion of provision on e gates, ease of doing business, automation, and digitization. We propose the inclusion of a provision to highlight the Bureau's direction to automate and digitize. And the seven is the visa implementation to be centralized with the BI. That's all, Mr. Thanks. Chair. Uh, thank you, uh, State Council. Tadipa. from the DBM. Yes, yes ma'am, uh, Miss Pakalna. Thank you very much, Mr. Chair, and uh, good afternoon. Good afternoon, Comsec, and um, to all the resource persons. Um, the DBM supports the intention of the bills to modernize the Bureau of the Immigration, uh, the Bureau of Immigration, um, as to the fund related. Uh, as to the provisions on funding and organizational structure and um, staffing proposed, um, we hope to discuss in detail our comments in the TWG that you mentioned will be held. Uh, we will also be submitting our official position paper on the matter, mr. chair. thank you. Yeah. so, anybody else? So, Jen, I don't know. Meron tayo. Uh, Mr. Chair, I uh, just want to request for time to submit our consolidated position paper um for before it's it's still being reviewed. Thank you. Thank you for helping us. Anybody else? Sige, usapan nga tayong tunay na buhay dito kasi kailan ma, maano natin eh. Uh, so right now, uh Attorney uh, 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 Biado is the uh, OIC Commissioner But you're concurrently also one of the two deputy commissioners, tama? One of the three deputy commissioners. One of the three, three pala yan? Yes. Masigisuh. Uh, uh, Mr. Chairman. So so tatlo kayo ngayon, bale. So sino yung dalawang deputy commissioners? Uh, one is Attorney uh, Deputy Commissioner Aldwin Allegre, who's present at the moment. I was also able to talk to Deputy Commissioner Daniel Wailaugan. He sends his uh, apologies sa uh, honorable, honorable chairman. Because he had a prior commitment to go to mm -hmm. Subic, but he affirms his support for uh, the Immigration Act, uh, Mr. Chairman. Yung Ano, you deal with or you regulate, diba? ba? Parang gano'n? From the airlines, uh, yes. shipping companies, Mr. Chief. Para sa statement mo last time, parang ibabalik mo yun. You, you, you're agreeable to bringing that back, diba? ba? Yes, Paul. Why? Okay. is, that, is, that good is that good policy na uh, government... Ano ba yung... Diba ba yung, ang powers ninyo? Parang acts of sovereignty yan eh. Tama ba, pa Panyaro? Acts of sovereignty, immigration eh. Oh, and yet, We are telling the airlines, uh, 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 know "We need, we need you to help us financially for our overtime pay." I mean, is, Chairman, that that good, is, is that good? good policy that is provided for under the old uh, the present law, Mr. Chairman? Uh, we tend to retain that not only for the modernization of the of the bureau and the services that we offer, but also for the uh, professionalization of our uh, employees, and also to upgrade. the facilities so as not to depend so much on the national treasury mr chairman yan ang pag-isipan natin siguro in your review attorney de la cuesta pag-isipan natin yung kasi pa, sabi nga ni attorney tadipa mandate is to be the gatekeeper hindi ba gatekeeping First line of defense, act of uh, sovereignty yan eh. Ngayon, tapos sasabihin natin, tulungan nyo kami sa overtime pay namin. I mean, uh, Eh, kung, siguro nga ayusin natin ito kung magbubuhos lang din tayo ng pera Busa natin ng pera itong ating uh, immigration uh, bureau uh, pero ang, ang worry ko sir uh, attorney Biado siyempre mga, may mga kwento-kwento tayo mga nare-receive ano, masyado bang masyado bang wide ang discretion ng mga officials nyo dyan because may mga kwento kasi ako naririnig na you know, uh, the money making uh, opportunities in the bureau ano eh, that's made possible kung masyadong masyadong wide discretion ang binibigay natin sa mga bureaucrats natin so ano ba nangyari because of it's because if it's a very old law you're you're, you're adjusting adjusting through your issuances ganun ba nangyari the, the, your your discretion is now too wide reason why we want or well, we need to modernize so that we can have more people supervising those at the lower ranks, uh, Your Honor. And uh, one thing that will also solve the problem, or at least partially solve it, is for us to digitalize, automate, and uh, use the powers, of course, of, let's say, artificial intelligence to address the problems currently hounding us as stated in the previous meeting your honor we have to contend with about 300000 square kilometers of land area and about 2.2 million of the exclusive economic zone of which 266000 of which are municipal and coastal waters and we have at the present 1818 only your honor immigration officers manning those borders so you are right in saying that uh, wide latitude or discretion is given to our um, immigration officers, but it is provided for under the law. Uh, we tend to address those issues by having more people supervising or uh, being given the items uh, which will supervise or enable them to supervise those immigration officers nationwide, Your Honor. Uh, I also mentioned that we have to contend with. At the present, twelve airports and one seaport. Uh, that is also up to us to to control, Your Honor, and we need the help that we can get. And it is uh, the modernization of, uh, of this act is uh, one answer to that problem, uh, Mr. Chairman. yung mga for example ito eh uh, ko kung ilan na nakapanood sa inyo yung sa isang footage sa news report na nagbanggaan sila nabangga dashcam dash ito nabangga naman nung uh, vehicle from behind yung vehicle in front nabangga niya pagkatapos yun know, bumaba siya yata to approach the vehicle na nabangga niya pinapotukan sila eh ng baril. And then, ang ano, mga foreigners. Yun yata ang sabi, mga foreigners. So, yung mga ganyang, mga undesirable aliens, uh, is that under your jurisdiction? Mag-mic tayo, Ad Ad attorney Joel. Let's use the microphone para recorded. That is within our jurisdiction. As long as the complaint is filed and we have uh, so, the proper case build up, then uh, they can be subject to deportation based on undesirability. Yun. So, guardians kayo sa ports, ports of entry or points of entry and exit. Pero even within Philippine territory, ganun din yung mga behavior ng mga mga aliens or foreigners dito. That's correct, po, Your Honor. Pwedeng ilapit sa inyo or mga misbehavior, di ba? Mga Oppo, Your Honor. Okay. And then, uh, ang isa na naman na kakikwento lang na sa akin recently, alam nyo daw yung sino yung mga may violation ng mga immigration laws, pero anong nangyari? ginagatasan na lang. So papa, uh, may meron ba tayo mga naririnig na ganyang uh, report? Meron pa mga nakakarating na report sa amin, Your Honor, but we address that at uh, ano uh those, as natin those, at the soon as possible time. Nagki-case build up po kami, Your Honor, so that uh, Pwede hong kasuhan sila sa tinatawag na Board of Discipline, yung airing employees po ng uh, Bureau of Immigration. Ngayon po, pagka ang alien naman po ay meron hong katiwalian na ginawa, that is the subject of a case build up para po mapa, makapag build up po kami ng kaso against that person and then eventually subject uh, that person to the due process requirements and um for eventual deportation if uh, that's what deportation mahaba uh, ano po uh, procedure um uh, dadaan po yan sa ano sa case build up tapos po meron pong tinatawag na issuance po ng charge sheet uh -huh. kung kailangan pong arestuhin meron pong tinatawag na mission order After that, uh, meron hong proceedings before the legal division. Hmm. Uh, the legal division acts our prosecutor, po, Your, Your Honor. After that, if they see that there is a case that uh, can be properly warranted against the person, it, hmm. is, uh, it goes to the what do they call the Board of Special Inquiry, yung ng Bureau of Immigration. After that, they would recommend approval of certain actions against that uh, erring individual and uh, would go on. or would proceed to the Board of Commissioners for approval po namin, uh, Your Honor. Uh, yung sa Board of Commissioners, may proceedings pa rin doon na parang uh, you're just repeating the proceedings of the Board of Special Inquiry? Uh, or, the, or very summary na yung inyong proceedings niya sa Board the, of Commissioners? The proceedings before the Board of commissioner are still in effect subject to review because the power of the Board of Special Inquiry is only recommendatory. So we yeah, approve precisely. it. yeah Do you repeat what they do? It depends po on the circumstances, on the factual circumstances. Okay, so more or less ano yung ating ano, ano yung time period natin sa deportation from the from the first step up to yung final collegial body decision to to have him deported. Ah, uh, ang ano po, ang due process requirement po uh so from the legal division they're given about 15 days to submit the memorandum and then after that, the Board of Special Inquiry given about the same number of days. Tapos po, isi-set po for agenda after the Board of Special Inquiry. I Include po sa agenda ng Board of Commissioners. So, 30, probably 60 days. 60, 60 days? to 90. Okay, so uh, I think that's 60 the... to 90 days. Okay. So, kung i-benchmark natin sa other, ano, other countries, mm -hmm. when they want a person deported, mas mm -hmm. maikli, mas maikli ang procedure nila o mas mahaba? Depende po sa circumstances, Your Honor. Meron po tinatawag na Regular deportation proceedings, mas so, mahaba po yan. Pero meron rin pong summary deportation kung undocumented po yung alien, fugitive from justice. Yun po. Uh, mas maikli po yung proceedings pagka ganun po. Ginagamit nyo ba yan? Uh, ginagamit po. Kunyari, yung mga, undo un mga undocumented aliens, ilan na na-deport natin? Uh, I don't have the figure at the moment. Kaya, uh, bigyan nyo na lang kami ng ano kasi ma-modernize mm -hmm. eh, na rin naman natin yung ano. So, we're looking at the procedures na rin. So... Ano yan? Ano yung mga ground? So, undocumented alien. Ano pa isang ground? Fugitive uh, po. Fugitive. Fu fugitive. But when you say fu fugitive, wanted siya na ibang jurisdiction. Mm -hmm. Tama? Uh, yes po. Because kung wanted siya dito, we, we, we should not deport him, di ba? Oh, Ano pa mga, yung mga undesirable alien, may mga ganyan ba? Is that uh, sa category? Ano sa, regular deportation proceedings po, Your Honor. Ah, hindi sa summary? Hindi po. Sa summary uh, po, overstaying, uh -huh. fugitive, Yep. Ah, we, okay, we will retain that ano siguro. Uh, we will retain uh, that kind of a distinction. Kasi for example dito kahapon, may usapan na kami dito na I think we need to go through a cleansing eh. para ang ginamit na lang namin na word cleansing a cleansing process na masyado yata maraming undesirable aliens na sa lipunan natin eh, na kailangan pauwiin na muna natin sila, parang reset ba nagre-reset tayo. Uwi na muna kayo, ayusin muna namin yung uh, system namin dito pagpasok. Yes. Uh once upon a time, nag-inireng ko rin na attorney Joel yung resolution ni Senator Binay on the visa upon arrival. Yeah up. Karoon kayo ng ganun, di ba? O ano ba 'yun? Was, did that have any legal basis or naimbento lang niyo yang yung, yung pra program na yun? meron pong legal basis but I, I believe the uh, visa upon arrival was uh, it was implemented during the time of the previous commissioners po. But uh, suspendido na po yan. Hindi yes, na. yes. Oh, in a in a kaya, but kaya, na po. but, kaya, nga, I want to know. I want to know nga, kaya nga inintindi natin yung, yung, yung law ninyo eh. Oh. What empowered you to to come up with such a program? Um, it was a program po ng Department of Tourism, uh, Your Honor, ang Visa Upon Arrival po. And it was approved by the Department of Justice. And uh, the power that was being invoked was the power to issue visas under Commonwealth Act 613. Yun, Yun po yung naging basis po nun. But it was a um, measure which was intended to promote tourism. Kaya po ang... Uh, main proponent po noon was the Department of Tourism. Yes, but the, the final point. the final authority which issued the visa na on the spot nandito na siya eh, Nang sa uh, Philippine territory na siya was the, the was, uh, was, was immigration the immigration be, your Sino si, how, how how high in the immigration ano yun, hierarchy? The commissioner it, po. Uh, approved it. Uh, but delegated power din siguro. Sa, siguro doon sa ports of entry, nandun siguro yung ano niya. Dinelegate niya. Pero siya inauthorized na tao. The commissioner po ang nag po lahat nun. So, yes. ang, oh. ang approval po, pupunta po sa central office po namin. Hindi, nagin, nag, yung, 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 person to, or about to enter, naghihintay, naghihintay siya? Maghihintay siya sa airport ng action ni commissioner sa main office? O dinelegate ninyo yun sa, ano, sa isang officer niyo sa airport? Meron pong pre-filing, uh, Your Honor. Tapos po pumupunta po sa office of the commissioner. yeah there is a pre-filing process your honor which was uh, resorted to you would uh, pre-file all the necessary documents even before the arrival of the person and then ano po yan? approval po ng uh, office of the commissioner mr chairman okay pero yung diba dfa ma'am e di yung paper last time was about uh, visa issuance eh, di ba? So, ang ang gusto niyo ba sabihin sa amin since tourists din naman yun that should have been a a function a consular function of the DFA, right? Yes, Mr. Chair, Ayano. because uh, with with our visa issuing function abroad, we can do the necessary vetting and the uh, interviews and the uh, derogatory records check in order to keep out undesirable undesirable or excludable aliens. Mm -hmm. So at that yun nga yung sinasabi namin, defense gatekeeping mechanism. Yes. At the first instance, doon pa lang abroad, hindi na sila makakapasok. So, Kasi nga, kung na nung narinig ko yung pre-filing, it it's the same. I mean, kung hindi, pala, hindi naman pala siya visa upon arrival na wala kang Philippine visa, punta ka rito, makikipagsapalaran ka, and it it's approved on the spot. That's the visa upon arrival. Pero kung nag-pre-filing, hindi, pasok na rin sa general the general procedure right the DFA so i know you suspended that kasi hiniring ko nga rin yun eh uh, pero it became a big enough issue na umabot pa rito naghearing pa kami uh, about that no so yan ang mababantayan siguro natin yung mga, mga powers po ng uh, immigration but i think we have to compare it with the the evolution naman ng immigration laws ng ibang bansa So, ano, meron ba tayong ano, uh, attorney Biado, meron ba tayong mga parang kayo, meron ba kayong parang table or studies sa na, ano naman ang mga immigration trends sa ibang bansa? Mike, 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 Mike Joel para ma, ma ano, Sorry, Ron. para ma record. Meron po kami sa office, Your Honor, we can provide po uh, this uh, esteemed committee and uh, committee members, uh, and of course, Honorable Chairperson, with a copy of the same, Your what's ano sige give give me ano, yung, in, an, what what anong uh, mga ideas which are striking ano yung nalalaman mo when kayo when, when you siguro when you attend in, uh, immigration conferences or when you visit other jurisdictions ano mga nakikita niyo one notable uh, development your honor is uh, the the use of artificial intelligence For what? Um, So what? For only for the process po ng mga taong papasok po sa bansa ng isang So incorporated siya sa computer system ninyo yung nasa inf nasa in front of the immigration uh, officer. Sa ano po? Sa ibang bansa po 'yon, your Oh, ayun that's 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 the plan. The idea. that's the plan kung sakaling ano niyo. Considering that we, nabanggit ko na po, that we lack the necessary personnel, lalo na po sa far-flung areas. Databases and, lang yan, di ba? It's, it's just accessing, siguro accessing intelligent, in an intelligent manner, databases. Tama, ganun lang. That, that's correct po, Your Honor. Databases. Ang pwede po natin i-access would be yung, una sa Interpol po, and then yun pong database ng International Civil Aviation Organization, ICAO. Uh, I asked one person before, is it possible to access the data? pertaining to all 195 countries vis-a-vis -vis the passports posible daw po to to do that at present we don't have that uh, your honor ang isa pong pwede nating uh, adikain ay sa isang tao pwede po nating ma, ma agad kung hindi lang ho at the moment po kasi merong let's say ang isang tao pwedeng limang passport pero darating ho ang panahon sa facial recognition ho at biometrics, matitrace ho yan kahit ano pang pasaporte yan, ito yung tao na to na nagmamayari ng pasaporte na yun. Uh, that's one, one adik adhikain or dream po natin na we don't have to resort to all the manual checkings but uh, by the use of artificial intelligence, we can actually know kung if this person is worthy of entering our country or not. Ah uh, uh -huh. kung may mga record po siya matter of ano na lang yan i think matter of uh, budget yan kasi oh, I don't I I do not believe your 84 year old law will prevent you from using mm -hmm. that system okay. matter of budget yan propose nyo na lang yan muna in the meantime na inaayos natin yes, eh. fine, ang binabantayan natin dito yung ano eh mm -hmm. uh, we want to modernize you just as we modernize the NBI mm -hmm. yung yung mga ano kaya qualifications ng ating sa NBI kasi di ba yung mga agents na NBI yeah, supposed po. to be their premier agents because of their the minimum qualifications nila Masyado nang mga, mga CPA nga mga lawyers ganun uh meron ba tayong ganung idea sa immigration meron po your honor um uh, pong aming uh, personnel po ngayon kasama po sa proposed immigration act po yung consolidation po ng certain positions into the vital ones at uh, gusto po namin standardize not only the mga sweldo po nila but also the security of their tenure within the within the bureau Meron po kaming outline po na pwede po namin i-submit dito po sa honorable committee mayroon yata ang bills na mentioning uh, an immigration academy of the Philippines ano and, yun? Mak uh, makatulong? Pero uh, I'm sure meron kayong mga ongoing trainings din naman ngayon. Opo. Oh uh, meron ho kami ongoing trainings. through our, our Meron po ang kaming learning and development section. Mm. And we also have border control officer trainings na constantly po binibigay po namin sa aming mga bagong immigration officers. So that ilagay they can tayo be... Siguro. Uh, Baka but yun, yun, ilagay natin sa academy. Yes po. Meron pong proposal, Your Honor, under the bills na mag-create po ng immigration. Academy. immigration. Para po sa ma-professionalize po yung mga tao namin lalo, at uh, matrain po sila to handle the different situations that they encounter on a daily basis in our airports and seaports. Um, ano po yan? As a matter of fact, Your Honor, hindi po siguro natin napapansin, pero binibigyan lang po ang isang immigration officer ng 45 seconds uh, para inspeksyonin ang pasaporte ng isang tao para po kung ma-determine kung makakapasok siya o hindi. Uh, ako po personally, I was able to time yung pong uh, panahon para ho ilang segundo po ang na, na ginugugal ng isang immigration officer para malaman kung worthy pumasok o hindi. Minsan less than 45 seconds because they are trained and equipped to, to do that. To look at the passports, to look at all the security features, to look for signs to, in determining kung dapat ba makapasok ang isang tao ito o hindi. Pero po, with the AI po, that would be uh, considerably shortened. As uh, a matter of fact, when I went to Bohol Panglao recently, your honor, mayroon po mga gates doon, yung mga kuryana po na pumapasok, ng mga turista, papapunta po sa mga beaches natin. Napansin ko, 20, 25 seconds. So, kung marunong talaga yung tao, ano lang yun, mabilis lang po. Even in our airports, 20 to 25 seconds. Now, pag hindi ho masyadong alam nung tao, hindi ho siya teki, meron ho biglang immigration officer na mag assist sa kanya. It would take about 30-40 seconds. Ganun po kabilis ang uh, pag-process po ng mga papel. Pero imagine niyo po yung pressure din ho na naramdaman ng I.O. po namin. 45 seconds dapat malaman namin agad. So we need to provide the proper training to our people para ho ma-maintain or if possible, to shorten it for the convenience of the riding public para ho hindi na Correct. umaba po yung pila. Kasi yeah. mahaba ang pila, Opo. hundreds ang waiting in line, Opo. pagod lahat. Opo, oh, Your Honor. Yung magaling. Pagod na lahat yon. And uh, if I may, Your Honor, kung mapapansin po nyo sa ibang bansa, like Thailand po, yung airport po nila, spread out po yung mga immigration counters, Your Honor. Ang sa atin po, parang funnel eh paliit na ganun. So nagkakaroon ng lag po doon sa hmm. sa counters because physically it's impossible for us. O konti po yung mga tao namin. So we really need uh, your help regarding this. Thank you po. Opo, pero may pasok ang design ng ano doon eh. Design design ng airport 'yon. Wala na yata tayong wala na kayong hand doon. Mm -hmm. Right? Yung, uh, lang. yung yung gates, manpower, ganun si uh IT assistance, gano'n. Pero yung design ng airport, wala tayong handon. It is a factory owner, admittedly. Pero po, nakakita po ako before mm. ng parahong ATM counter sa Canada. Mm. Lalagay nyo lang po yung pasaporte. Tapos so parang baligtaran lang yun. So maliit lang pong machine. Mm. So doon ho na-determine de kung pwede hong pumasok yung tao sa bansa po nila or itatabi na lang ng Uh, immigration officer for what we call the secondary inspection. Hmm. So pagpasok po ng ng uh, pasaporte, you input the necessary information. Probably in less than a minute lalabas po yun. Merong isang resibo. Hmm. Paglabas po ng resibo doon, ibibigay niyo po 'yon sa immigration officer na nag-aabang na doon po sa may labasan. Titingnan niya po kung okay na pumasok o hindi. So mabilis po yung proseso nila pero that uh, addresses the issue po Of, uh, of what you stated, Your Honor, regarding space. Right. So, kung may mga makina pong ganun, kahit na ho, funnel yung, yung ano, uh, kupuntahan ng mga check in po ng immigration, with those machines, we can maximize the space. So, yeah, pa. yes, uh, kasi we have to make the, siyempre, the overall experience of the tourists. Meron na nga tayo battery. Gusto na nilang tourist VAT refund eh. Sabi ko, but the overall experience dapat i-enhance natin. So, this is it sa entry. Sige, yung sa exit naman, yun yung, kayo rin yung tin, binibira, no? When, when, you, when, when our OFWs miss their flights or our tourists miss their flights because of too many questions and uh, requirements. Unfortunately, being, you're on. Kayo rin yun, di ba? Oh why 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 were these things happening? Bakit ganon? You know, ako kasi position ko meron tayong constitutional right to travel. Why are we so strict in mm -hmm. ano pa in examining the connection or relationship of the traveler to the to the person to be visited? Your Honor, we recognize for that problem, but we also have to balance that with the interests of our kababayans. Kaya po may ganyan pong programa, anti-trafficking po po 'yan, isa pong uh, uh function 'yun na we have to implement. Kasi po napansin po namin na marami po mga kababayan natin na magtatangka pong magtrabaho po sa ibang bansa. And uh, as you might very well know, with recent developments na ang ano po ngayon, ang klase po ng mga pambibiktima po Ay, ibang, hindi na po yung po natin. Uh, they go to different countries, um, forced to be part of a scam, and uh, they all with the, how should I put it, the intention of providing for their families. When we understand that, we have, but we have to balance it with the fact that we have to prevent them from becoming victims. nagiging biktima po sila pagdating po sa ibang bansa. Uh, it is unfortunately the price that we have to pay. Okay lang po na kami po ang sisihin. Pero kung ang kapalit naman po nun ay isang pamilya o isang tao na hindi ba sa ibang bansa, we are willing to, to face that. But we of course beg, beg for some understanding. Uh, kailangan lamang po ang isa pong pasahero pupunta sa ibang bansa kung nag intend po siya o may intention po siya magtrabaho, kumuha po sa DMW ng necessary certification uh, at uh, dalhin po yung mga papeles po. Hindi naman po masyadong mahigpit po yung o masyadong mabigat po yung mga hinihinging documents but they really have to provide us with the proper documentation. Isa pong protection na makukuha nila is, as I've stated, yung employment certificate ho, na ini-issue po ng DMW that's one po Your honor and if they cannot answer the questions simple questions naman po being propounded to them they will not be able to to leave the country because there is the red flag po mga red flag po which point to the which uh, signify the fact that they might be going to another country Probably engaged in a job which would only victimize them, Your Honor. po. Question ko lang sa lahat kung sino lang may nakakaalam. <laughs> meron, pa bang, meron pa bang ibang bansa aside from the Philippines na bago umalis ang kanyang citizen, itatanong what's the purpose of your travel? Kasi parang gano'n yung gano'n yung ginagawa niya. La palabas sa palabas sa Pilipino ha, sasabihin mo, what is the purpose of your travel? Meron ba ta meron ba tayong alam na ibang bansa na may gano'n, na may gano'n tanong? But I know, I nga meron tayong interagency ano against sa uh, ano, uh, trafficking in persons, di ba? Parang gano'n, no. Oh. Task, Opo, I I know that you're part of that yeah, so, pero, pero Ganon yung, ganon yung, parang ganon yung nangyari. usually, tinatanong tayo niyan, papasok eh. Mm -hmm. We are a foreigner entering another country. Tanong, what's the purpose of your visit here or your travel here? Ito, lumalabas dito, palabas ang Pilipino, tatanong yan. What's the purpose of your travel? Kaya kung natanong ngayon yun, Uh, from your knowledge sa mga immigration practices, wala bang oblig obligation ng immigration naman ng destination country to ask the traveler, what's the purpose of your travel? Di siya na magbantay doon kung, mag, kung bawal magtrabaho ang walang work permit doon. Di siya na mag, sila na ang mag-deny uh, entry sa pasahero. Tayo kasi deny, deny boarding uh, ang nangyayari sa atin eh. Ano, Commissioner? Just just educate me dahil hindi ako mahilig magbiyahe. Hindi ako mahilig <laughs> magbiyahe. At the moment, Your Honor, I Admittedly, I don't know of any other country, so I don't have the the facts with me. Others, uh, there's, but there's. Uh, naman ito self incriminating but, question, dahil uh, madalas kaya. Pero meron ba ganon? Meron ba from your readings? Meron bang mayroon bang ibang bansa na tatanungin niya uh, mo na yung citizen niya? Your Honor, What's the purpose of your travel? We, we have, of course, we have to balance the interest. I know. At isa pong Paraan po ito para ho saka may law alam ko may may law may may, may law ta ilo natin ayon trafficking oh, po, in persons so, and man. uh pero it has been recognized by other countries yung pong efforts natin to combat uh, trafficking sa matter of fact we have been we have maintained our tier 1 status pagdating po sa anti-trafficking uh, ano po yon Singapore, I think, is also part of that. Mga ilang bansa po ang... So once upon a time, you were considered as the source of, of traffic uh, persons. Mga, once upon a time, we Start were... Tayo. Mas mababa po tayo sa Tier 1, Tier 3 po yata. Ibig sabihin po, yung mga programa po natin uh, at that stage was not enough to combat trafficking na acceptable po sa... Doon po, sa standards na sinet ng napakaraming bansa. Ngayon po, nasa taas po tayo. Yeah, meaning to say, sa mga traffic persons, kita lang maraming Filipino citizens. Ganon, ganon yun. Ganun, ganun. ganun, ganun. Uh, uh, I think uh, this pertains, the tier 1 status pertains to the efforts of the, of the government in combating traffic. Oo oh, nga, na-recognize na, na, nga kayo. Yes, so once upon a time, We, mm -hmm. we may have been we may have been in that uh, lower tier Yes. Because when they asked the traffic persons their citizenship, marami sila na discover. Pilipinos. Ganon siguro. We were po considered no. a source of uh, traffic persons. As I've said, that's possible, okay. Your Honor. And uh, possibly also that we have not been doing enough at that point to combat trafficking. So these efforts have been recognized globally. Uh, efforts by the Philippine Let's government say, yeah. in combating trafficking. I've been recognized globally. Oh. Sige, it's always a balance din naman kasi yung isang speech ni Senator Tulfo diyan eh, eh. Yung nagbiya ano pa sila, 'di ba? From Luzon to Mindanao to Malaysia and then Bangkok, then intending to go to Europe. Doon sila na stop sa Bangkok uh, immigration. Oh, eh, ito na eh sila na eh. I mean, you, sila na mismo with their, co with their cooperation na eh. So, mahirap, mahirap, ma uh, mahirap to assist, uh, oh, o um, mahirap, mahirap gisingin ang taong gising eh. O oh, mahirap i-assist ang taong ayaw magpa-assist. Uh, alam, alam na nilang na bawal yung uh, ginagawa nila. But then, but then we really have ano kaya solution nito? It's not more than just immigration, eh. ah, uh, yun can we ask DFA the then ano kaya anong education? Ano, what do we tell the people na? Your Honor, uh, our, yes, uh, for, our our a stand is no? one victim is too many, Your Honor. So kung makakaprevento kami ng mapreventa, uh, ang isa lang po. But one victim is too many, Your Honor. That is our stand. Okay, pero ayun ang counter ano ko doon is the constitutional right to to travel. Anyway, can, can we get the ano, any inputs nga doon? Ano, pa, paano ba Kasi para ginagawa na rin natin yung law nila, you have to balance the power of the of the uh, immigration to deny to deny the citizens right to travel uh, because Thanks. because it is concerned about the trafficking Uh, thank you, Mr. Chair. Um, DFA is also part of that interagency committee against uh, trafficking in persons, IACAT. So, from our end, the Department of Foreign Affairs, we also conduct um, abroad trainings on human trafficking for the OFW so that they would know what to look out for in order to avoid being victimized by human trafficking. And also, we also have at the home office, we also have regular um, trainings on human trafficking. In fact, um, for example, uh, I once served in the Philippine Embassy in Brasilia. I I served as uh, charge de Affairs at Interim. I in, even invited the, uh, I don't know if you know, well, she's quite uh, famous, uh, former DOJ um, lawyer and former IACAT. Executive Director Darlene Pajarito. She's now connected with the ASEAN um, Trafficking in Persons, an organization uh, of the ASEAN. I invited her to speak to the Filipino community there uh, virtually because this was during the pandemic. So we conduct um, activities like that in order to inform the Filipino migrant workers that there are dangers like this lurking so they could be possibly victimized, so they would know what to do. what the red flags are who would, who they have to for example is uh, authorities abroad yung mga ganun po meron po kami mga activities sa ganun so it's more from our end information dissemination to to uh, Filipino OFWs ron i think attorney yes, dia uh we would recognize Mary mm -hmm. mm -hmm. immigration is is a function that's performed at the port of entry. Yeah. So consular functions are our under our purview. Thank you, Paul. Sige po. But we have uh, we have police attaches, defense attaches, trade attaches then? Yes, sir, Mr. Uh -huh. um, Chairman. Trade attaches, police attaches, defence attaches, uh, tourism attaches tourism and attaches. labor labor attaches. Labor attaches. Uh -huh. and social welfare. Meron din? Oo. Ah. Meron Siguro din. Siguro yun na nga because uh, <laughs> na-link na yung uh, attache uh, post uh, iba't ibang uh, government uh, functions. Right. Ah, yes, uh, yes, commissioner. Uh, so, na. Uh, meron do, meron po sa Australia na immigration attaches tasked with uh, the vetting of uh, the visa applications po. So an immigration attache would be would issue the visas while abroad. and he would undergo uh, functions related to the vetting of the application being submitted by the the person seeking or uh, applying for the visa, Your Honor. So yes, connected to the position uh, paper read by the DFA last time. Okay, din, did you notice about the trust fund? D do you ano, do you endorse this idea? Immigration trust fund? Yes, Your Honor. An uh, para saan po ito? So right now kundi kunyari right now uh, do you have trust funds ngayon do you have an immigration trust fund? We don't, well, Your Honor. You don't. don't so that means you will be benefited kung meron man. Pero for what? Anong anong gamit natin? For what purpose kaya? Your Honor, the immigration trust fund would be sourced from the immigration fees, fines, and penalties, and other income that may be collected by the bureau. 30% lang po nung fees na yon, ang, ang is set aside for the immigration trust fund. And the uh, amount shall not exceed 1.2 billion per year. And it shall be used exclusively for the following purposes: 50% for the modernization of equipment, facilities, and offices used by employees of the Bureau, including capital outlay for the establishment of new buildings and field offices. So the maximum amount would be 600 million for that. 30% will be for the payment of employee benefits provided in the act and as may be hereafter provided by the board with the approval of the secretary of justice. so maximum amount po nyan would be 360,000, your honor. and 20% uh, for the further professionalization of the employees of the bureau, including training, seminars, and other career advancement programs, the maximum amount of which is uh, 240,000. A million pesos and your honor, no por portion of the ITF shall revert to the general fund of the national government except when the ITF is no longer necessary for the purposes for which it was established. And uh, that's about it, your honor. So, and they, pero we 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 uh We are entertaining the existence of the trust fund together with the yung policy of uh, charging the airlines for the OT overtime pay. So sana hindi na. Sana ganun. Okay ba 'yun? Kaya, Sorry. kaya siguro gawin 'yun. Dapat siguro okay. Dapat oh, dapat siguro bag na tayo humingi ng overtime pay from uh, private entities okay. we deal with. Yes. Uh, purely po your honor for the purposes which I just uh, stated purely from immigration fees po namin kukunin yun. Hindi, yung, yung OT, yung, yung pinag-usapan natin, yung, you na, yung overtime pay, magkano yun? In practice? Uh, if I may. Uh, OT. Expressly in fee po, Your Honor, is uh, 500 pesos. 500 pesos po. Hindi, hindi. Yung, yung gusto natin, ano? you, You, you're going to, to build the airlines uh, so that you can pay your people overtime fees. Yan yan eh. But we're asking. You don't implement that anymore, but you used to implement it. And then there's a version that it's bringing it back. So ano yung, ano yung mga empirical data natin dyan? When you used to implement it, magkano po yun? Dami, kontrol Director Director Yes, uh, Mr. Chair, may, may I add something more to the uh, our position on the deployment of immigration? So the DFA recommended the deletion of Section 31 of Senate Bill Number 291. On the deployment of immigration attaches abroad. During the August 22 high level meeting convened by PLLO, the DFA noted that foreign governments need to secure the consent of the host government in the deployment of attaches. Furthermore, the DFA has formulated a joint circular on the deployment of partner agencies abroad. Thus, it is no longer necessary to provide a provision on deployment of attaches. In the bill, because there are already existing mechanisms of coordination with the DFA, similar to the arrangements with sending agencies like DOT, DMW, and DTI. That's it. Thank you. Thank you. if you cannot if if you don't have the figure and, your, your honor if uh, yes. we will be given time people, yes, just submit uh, the figures and, then, and we will submit it, TWG, it can you educate me who can educate me about quota visa inyo to is this is this uh, immigration uh, Power Or authority yes your honor Kasi may bills daw tayo they're increasing the quota visa to fi from 50 to 200 per nationality. How does this work? Your Honor, it's a a quota visa is an immigrant visa which is uh, geared towards a uh, investment po parang investors visa po 'yan. 50 per nationality po. Hindi ba may hindi ba meron tayong SIRV? Ah, that's a special investor's residence visa. Iba, iba pa, yun. Iba pa po yun. Ipang entity nagbibigay nun. Opo. Ano po yan sa BOI, Your Honor? O, oh, BOI. Ano investments. Ito, yung quota visa is a Bureau of Immigration po. Oh. So yung visa, so yung visa, yung visa granting authorities pala natin, tama yung report na ng, ano nga na natatanggap ko, kalat-kalat. So you, so how many types of visa Does the immigration bureau issue ah meron pong tourist visa merong 9g you know working visa merong missionary may anan ah, ah, do sa law? nasa ca yan eh, no nasa commonwealth act ah, no authorized no pong, uh, basically oh immigrant and non-immigrant then there are certain classifications which we can immigrant and non-immigrant but sa non-immigrant pa dfa na yung dfa na dapat yung tourist visa tama po ba yan Can the DFA help me? Uh, tourist visa, DFA. Good afternoon, Mister Chair. Yes, for the depart, the DFA issues tourist visas towards uh foreign service post, sir. So, entry visa, po, sir. Huh? Entry. entry visa, sir. Tourist visa po, the nine a series, sir. So jump jam isang ano ba 'yan isang area ba yan na nagpatong-patong na tayo nag over the years nag-overlap na yung mga ano uh, is the DFA issuing visas similar with the visas being issued by the Immigration and any other entity? Ah. Uh, Meron na ba tayong patong-patong na visa? Uh thank you Mr. Chair. Um so right now we Okay. For nine, for example, student visas. So we issue student visas at post, but we're also issuing 9A visas, temporary visitor's visas, which may be converted to student visas upon arrival. This is covered uh, by a, or, um, sorry, there's a joint memorandum of agreement. Uh, sorry, a BI circular that was... Uh, that was uh, drafted that facilitated this conversion of visa. So, so you have um, issuance at post and then conversion to student visa here. Same with the pre arranged employment visa. However, at some point in 2022, uh, sorry, okay, let me let me backtrack. We used to issue pre arranged employment visas at post but at the same time there's also the conversion facility so we issue 9a and then it is converted to a working visa upon arrival now the issuance of working visas at post was effectively suspended in 2022 because the, the bi ceased to issue us or give us the endorsement that's why right now and uh, since 2022 we we have not been able to issue 9g visas at post so right now it's just the 9a which is converted to the working visa upon arrival oh but the the entire system ito may mga labels kayo 9a 9g ganun okay. who developed that system what department developed that system uh sir uh, bi or dfa it's both dfa and bi Uh, Your Honor. Uh, but it's, of course, the, uh, based on the Philippine Immigration Act of 1940. But in 20, 2002, the DFA worked with the BI, with then BI Commissioner Andrea Domingo, and our DFA Office of Consular Affairs Assistant Secretary Belen Anota. We codified the, the laws. Mm. and came up with the codified visa rules and regulations mm. which both the B DFA and BI uh, adhere to and respect mm. for example we have uh, categories of visas that we issue out and these are recognized by the BI we actually we work in close coordination with each other uh, alam po ng BI yung mga in-issue namin visas And alam din po namin yung yung mga conversion. Although we don't report to each other as to the for example, how many they have converted to student visas or working visas. They don't report to us. But we do work uh closely with each other uh on on uh, visa issuances. But as to the formulation of uh, uh visa policy, it's the DFA that takes the lead formulation of visa policy. Policy. Ano naman ang legal basis nun? Formulation. Oh, uh, what what law para lang ma, para masilip din namin. Opo. Uh sige um Mr. Chairman, I would like to first explain the our um legal basis for why we do uh, what we do, no? Hmm. Visa our visa issuing mandate. So it's based on international um legal frameworks such as the 1961 vienna convention on diplomatic relations 1963 63 vienna convention on consular relations it is also based on, on the national legal basis administrative code of 1987 mm -hmm. on the um, republic act number no. 7157 which is the philippine foreign service act mm -hmm. and also on the codified visa rules and regulations of 2002 which we jointly Work on with BI. So, marami po legal basis on why we do the consular function. And the and, uh, Philippine diplomats, for example, and consular officials are given the consular commission. It's, it's indicated in the Vienna Convention and in the Foreign Service Act. We're in uh, DFA, you know, diplomats, Filipino diplomats and consular officials are given the authority to exercise their function, their consular functions abroad, which includes issuance of visas, uh, issuance of passports to our nationals abroad, and the uh, authentication and notarials and uh, every kind of consular documents, uh, Your Honor. So, yun po yung aming legal basis for why we do what Hindi. we so, do. So, mukhang na-overtake ka na. Na-overtake -na ka ng... Yung uh, 84-year-old law natin, CA, ano ba yan? 613 or CA613 613, oh, CA na overtake ka ah, na ng ng mga international law developments parang ganun the treaties ganun so na, so how how will we rationalize the visa issuing power I, I, iwan pa ba natin ang great power with the BID kasi sa 613 parang mara, mara, andun ang power sa kanila eh. Ang dami ng nang na section, the section. Uh Mr. Chair Unless Atty. Biado ano ba to? Am am amended na ba to? Weekend by weekend by This subsequent amendments. It is not weekend, uh, your honor. Huh? It's not not weekend. And an original yeah. on ano the um, Mr. Chair, we yes, we have that consular function and that visa issuing authority because Uh, well, number one, we have the presence abroad. We have uh, embassies and consulates abroad that can issue the visas outside the country. That is why we're doing what we're doing, apart from the uh, legal basis which I provided That's earlier. And uh, I, I also mentioned something about the we, we coined it in our position paper the two tier national de defense gatekeeping mechanism so we're part of this defense gatekeeping mechanism we're in the DFA is the first layer of defense uh, I mentioned it earlier we prevent undesirable aliens from coming in meaning by by the simple uh, by our work of you know uh, strict vetting of visa applications, you know, uh, restricted sorry visa required nationals undergoing derogatory records check and interviews, we screen out the illegitimate travelers or tourists. In fact, we deny them visa issuance, and there are several uh, mechanisms that are um, in place apart from denial of visa issuance, which which. I can share later on, but uh, we are the first layer of of defense. We're the first gatekeepers, so we keep them all yeah, outside the country. We keep them at bay. So yun palang, pag hindi na, hindi na sila So of course, the second layer of um, defense and the final is the D is the BI because they're the ones handling admission of aliens, extension of stay, conversion of status. Uh, deportation if or when necessary so we work we work in that kind of a defense gatekeeping mechanism and it provides an effective system of checks and balances because uh, it would be very difficult if there's only one agency handling both mm -hmm. both visa issuance and and the checking of admission checking. of aliens oh. there won't be any system of checks and balances the oh. <laughs> Thank you, Mr. Thank you, thank you. Yes, yes. Uh, Attorney we maintain that the Bureau of Immigration is principally responsible for the administration and enforcement of immigration, citizenship, and alien admission and registration laws. That is provided for clearly in the law, and the uh, proposed uh, measures retain that function of the Bureau of Immigration. N numerous provisions under the Commonwealth Act. Maintain with the BI the authority to issue visas. As a matter of fact, sections 10 to 12, 15 to 18, 20 to 21 provide for the BI's authority to issue and grant visas to foreign nationals. Uh, the visa, visa issuance to the DFA was only a delegated function, Your Honor, since we don't have immigration attaches abroad. I reiterate that it is a delegated function only. So we, when, when and ah, what documention? I think that was uh, what uh, Director Feliciano referred to. In well, that we had an agreement. Yes, it was only a delegated function. It was delegated to the Department of Foreign Affairs, but we did not cede any authority mm. provided for under the law to uh, the Department of Foreign Affairs. And uh, we, have, we need to reiterate. I'm sorry, Reona. Yes. Si Deputy Dep deputy Asik Brian Lau, I think is raising his hand. Oma. Ah, yeah Oma, oh, yeah. DPA. Thank you very much, Mr. Chair. Magandang hapon po uh, to dear colleagues. Brian Lau po from the Department of Foreign Affairs, currently serving under the Office for Migration Affairs. I just wanted, sir, to shed light at sagutin agad yung question nyo kanina uh, regarding doon sa yung... Ah, uh, paano ba nag issue ng visa? Uh, sino ba nag issue dapat ng visa? You were referring to something like that earlier, sir. Uh, incidentally, sir, I served as director for, for visa before. Uh, several, several batches pa before the current director, Leilani Feliciano. Um, sa pagkakaintindi ko kasi, Mr. Chair, Uh, kung ang visa kasi ang definition natin ng visa sa Philippine context po kasi parang nagkakaparehas yung paggamit natin ng visa tsaka doon sa sticker na binibigay ng embahada natin sa mga foreigners bago sila pumasok ng Pilipinas tinatawag nating visa tapos yung ini-issue din dito sa Pilipinas ng Bureau of Immigration sa mga foreigners na naririto na sa Pilipinas tinatawag din kasing visa so nagkakaroon sir doon pa lang sa definition I just wanted to highlight this uh, Doon pa lang sa definition, Uh, meron ng konting uh, gray area. Um, when you look at CA 613, krineate po siya ng 1940. Medyo may konting historical context lang po, Mr. Chair. I hope you will indulge me sometime. At that time po, ang Philippines ay under patay ng Commonwealth ng United States. It was not until 1941 or 42. So, ang gusto ko pong i-point out, uh, pattern po yung Commonwealth Act 613 from U.S. Immigration Law wherein the United States at that time does not allow conversion and only a United States consul can issue a visa kung paniniwalaan natin or mag-agree tayo doon sa definition na ang visa ay isang endorsement proof ng intended travel ng isang foreigner papasok ng bansa. So since the Philippines at that time was still a commonwealth of uh, the United States, it follows, Mr. Chair, na yung ina-implement lang po natin is exactly the same model that was being allowed sa United States at that time wherein United States Consuls and Vice Consuls only can issue a visa because supposed to be it's issued abroad. So that's why pag nasa teritory na po ng Pilipinas or in that case in the United States, yung foreigner hindi na siya tinatawag na mag-i-issuean siya ng visa kasi nasa, nasa teritory na siya eh. So kung ano man po yung pwedeng itawag doon, uh, may mga bansa po na tinatawag yun na stay permit or uh, residency permit hindi na nila tinatawag yun na visa kasi under the premise nga na ang visa, kukunin mo lang yan sa abroad. Eh since wala naman pong Bureau of Immigration Officer abroad and the law states that under, under current law po na 613, um, non-immigrant at immigrant visas are issued by a consular officer abroad. So dun po sir, para lang po mag-shed light doon sa, sa tinatanong nyo kanina. And from my personal perspective, Mr. Chair, Nothing in the law prevents a vice consul or a consular officer from issuing any kind of visa abroad because the premise is the visa supposed to be is issued abroad. Nothing in the current law states that a consular officer of the Department of Foreign Affairs is limited only to issuing certain kinds of visas. Kasi dapat yung issuance nga po ng visa dahil nangyayari dapat siya sa abroad is the total purview of the consular officer. But in current practice nagkaroon na lamang po ng coordination between internally po ano between the Department of Foreign Affairs the DOJ on certain categories of visas over the years na lang po nagkaroon po ng ng kunwari uh, yung mga uh, pre-arranged employment yung mga foreigners na gustong ipasok dito for example ng IBM dapat mag apply talaga sila sa embassies natin abroad ipaprocess po tatanggapin ng embassy yung kanilang documents i-assess ia po ng DOJ yon kung kailangan pa ng interagency coordination or background check, ginagawa po yun on the side. Tapos, may inform na lang po ang ating embahada na, oy okay na tayong mag-issue ng uh, pre-arranged employment visa after ng vetting. May mga ganun pong category in practice. Pero under the law, it say so, sir. Yun lang po, Mr. Chair. Feliciano? Thank you. Thank you, Das, Thank you. Um I, I would just like to add also that uh, currently, So yes, there's a made distinction po eh. Um, visas issued abroad are called entry visas because they're issued abroad, and visa is a is not a one hundred percent guarantee that the person or the traveler can enter because it's still the bi's purview to to decide on the on the admission of aliens. I also would like to, and that was correct through the years. That's why there was a codification of uh, of the laws. Uh, which were uh, enshrined in the, in the codified visa rules and regulations because there has been um, an evolution of the procedures on how the visas are issued abroad. And then also, we have to um, acknowledge right now that there are visas issued inside the Philippines. For example, yung mga visas po na ibang any issue ng BI, and also investment promotion agencies such as the um, economic zones, the subic economic zone, apeco, pesa, cesa, etc. they also issue visas to investors, but these are issued upon arrival. so there are specific category of visas, majority of which immigrant, non-immigrant visas, and even refugee visas that are issued by us, by consular officials abroad. By the DFA through our 94 um, posts abroad. And there are also some visas that are issued here by BI and investment promotion uh, agencies, such as the PESA, and also by the PRA, Philippine Retirement Authority. They issue the Special Retirees Retirement Visa and the DTI BOI, which issues the Special Investment Retirement Visa. but still in somehow in coordination also with DFA. Uh, but it's some of these are already issued once they arrive here. Yan lang po. Is that is that entire visa system na confusing sa akin? Maybe not to you. Ano? Do we need to touch that when we overhaul the immigration act? Is that the place to touch it to rationalize it or hayaan na natin yung inyong what yang inyong mga uh, mga de, de facto or contingent agreements yes director uh, thank you mr chair so our official position on this is to maintain the status quo meaning just let us do what we're doing right now which are and i would like to state on record to process and issue the following non-immigrant immigrant and immigrant visas for example temporary visitors visas We have subcategories under it. Transit visa, the 9B, Siemens or Crew List Visa, 9C, International Treaty Traders Visa 9D, which is very rare. Foreign government officials or diplomatic visa 9E. Student visa 9F. Pre-arranged employment visa 9G, which I said earlier was um, suspended already. The quota immigrant visas. The non quota immigrant visas or the 13 series, the special non-immigrant visas or the 47A2, which we process with the, the DOJ, the refugee visas 47B, which is again uh, we process together with the uh, the DOJ, and the APEC business travel card, which is um, which is a special kind of of a visa it's not really a visa but it's it's a way for um businessmen to be able to travel the apec uh, economies um in lieu of a visa so it's an apec business travel card so that's what we're um advocating for just just let us allow us to to do continue to do what we have been doing exceptionally and outstandingly for for since time immemorial and of course um, we support uh BIs um and uh desire to modernize and to to keep up with the changing times because uh, it's evolving, know the technologies and so we fully support that. We're just out for our consular mandate, a visa issuing authority to stay with the DFA within our purview. Thank you. Did you, any, did you notice any bill which will now affect your? yung functions that you mentioned? Uh, meron ba? Yes, yes, sir. Ah, meron? Uh, Mr. Chair, we studied yeah. all the Senate versions. Okay. Um, Senate Bill Numbers 410, 1085, 1185, and House Bill 8203 will take away from the department our visa issuing authority and will just leave us with a diplomatic visa. Yun na lang po ang iiwan sa amin kukunin na po ng BI lahat. That's why we're... Thank you for um, pointing that out uh, 20, 20. at least at least not less than four billion. Uh, for contain that idea. Yes contain sir. That idea. Uh and and Mr. Chair, so we we expressed our preference for Senate Bill number 291 of uh Senator Senate President Francis Escudero. However, subject to the incorporation of major revisions because the the Senate Bill 291 preserves and protects our consular mandate, the visa issuing authority. However, we are confined only to the issuance of non-immigrant visas. Yung 291 po, ibinibigay yung immigrant visas at refugee visa sa BI. That's why it still has the deployment of immigration attaches in there. So we want all of the immigrant non-immigrant visas and refugee visas to continue to continue within our purview and to remove the deployment of immigration attaches yeah. because we've been doing this function already again uh, outstandingly thank you so yun, parang parang if it's if if the nature of the visa requires it to be granted abroad iwan na sa inyo oh, yeah. no need to deploy people from the from a certain agency so that it can be granted abroad, correct? So, okay That's, yes sir that, yes more Mr. or less K. parang nyan na nakuha kong main ano mo main okay. argument kaya konektado yung dalawa yes, yes sir okay uh, may I also ah, um, sige po, sige. okay uh, mention the visa functioning abroad as presently performed by career consular officers and staff at the DFA at uh, DFAO ka and all foreign Service posts abroad since time immemorial has been done, uh, as i mentioned. Exceptionally, the deployment of uh, attaches from another agency would would result in a duplication of functions already being competently performed by existing qualified and experienced personnel who are also proficient in other fields of consular services. The immigration attaches from BI would have to get their vital training from the very same set of DFA personnel. Whom they intend to replace. This would run contrary to the ongoing policy of streamlining offices to optimize organizational structures and reduce unnecessary spending consequent to a bloated civil service. A more cost effective approach to bringing BI services closer to its clientele abroad would be to delegate the issuance of uh, the certain categories of visas that I've mentioned, such as long term visas. Immigration visas, non-immigrant visas to our foreign service Post and to DFA. Thank you. thank you. Ano, ah, uh, siguro uh, si Commissioner Biado, yes? Thank you, Your Honor. Uh, thank you to Director Feliciano for reaffirming the DFA support for the Immigration Act or proposed Immigration Act, Your Honor. We we appreciate that, Your Honor. And uh, I firmly believe that we we are all after national interest, and it is to the To the best interest of uh, our country, that this uh, that uh, this bill be passed into law to conform to the needs of the times, Your Honour. And uh, prior to the start of this meeting, I took it upon myself with uh, with apologies to Your Honour to talk to the uh, other representatives of the different uh, government agencies to request from them, of course, with the indulgence and approval of uh, the Honorable Chairman for us to be to be provided with copies of their respective position papers and of course for us to be to be given the time to respond accordingly and with the uh, the honorable chairman's indulgence that afterwards after all the position papers have been filed that uh, a technical working group be constituted for us to thoroughly discuss uh, all these matters because i think and i believe that we are all after the same uh, result that um, the Bureau of Immigration be provided with the tools to necessary to necessarily answer the needs of the times. Uh, thank you very much, Your Honour. So, we, I was under no illusion, I mean, that we can we can we will be able to discuss all of the issues uh, concerning the BID uh, this afternoon. So. I will request for position papers. Bilagyan natin ng deadline na lang siguro. Anyway, magti-TWG pa rin naman tayo. You can still express uh, some ano, the ideas there. Eh. So, uh, ano siguro? The, our deadline is the end of this week. Kaya na siguro natin yan. Ano na ba araw ngayon? No, hindi ko na alam anong araw na. So, masy hindi, masyadong no? Siguro next week, mga kahit baka one week from now, Wednesday of next week. Oh. Sige, uh, and then uh, with your permission, if there's no objection, we will furnish the acting OIC of the BID copies of all the position papers on this on this topic para para din nila. Ah uh, yes, thank at, you very much, at, Your Honor. At, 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 at. After receipt of all the position papers from all the uh, from all other agencies, may we be given at least uh, uh one week, Your Honor, Sige. to submit our consolidated position paper, Your Honor sige Thank one, you. one week yes oh, and then mag-TWG na tayo sige ah uh, pero napansin lang talaga natin na uh, of course uh, being an 84 year old law i mean ang bilis nung advancement not only of uh, international law but also of technology nung 84 years na yon eh so definitely na, na maraming concepts dito na iwanan na uh, so we we really have to up, uh, update this uh, law Pati kami nahirapan actually. It, uh, ilang beses na ba ito na amend? As, as far as you know, uh, at attorney Biado. At Hindi namin makip track eh. Kung ilan ng We have to... amend amendment, John. amend, no, the, the I mean, CA ba? The Commonwealth? How many... No, no, not, not, the, not the attempts to, amend, to, uh, update, to modernize it, but... How many laws have I um, touched this this law uh, I, the honor, in the 84 since, years of its existence I've dapat ma din natin yun eh I've encountered about two or three po so two or three 84, major a, siguro major in the big uh, the big the year exists in its existence your honor If I may your honor uh, um okay. present here with me are attorneys Citon and uh, Madera they were actually present when this uh the bills pertaining to the Immigration Act of uh, 1940 were being discussed even they started during the time of uh, commissioner rodriguez Your Honor. so ganun katagal na po ang uh, so help us help us na lang sa TWG kasi kayo uh, ano. they will be able to help us Your Honor. kasi kasi ang mission na lang nito ng aking uh, committee is we need to pass uh, the easier bills and this is the bill na the difficult one nagsum nagpili nags, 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 lang kami ng isang major law na medyo earth shaking na try natin na uh, with the short time given to us to to pass and this is the immigration act uh -huh. The two relatively easier ones would be your bill as the state council. Ayusin na natin yun uh -huh. <laughs> because time is running out. And then siguro yung isa yung board of claims na yung sa unjustly detained. Kasi yun din ang clamor na mga ka, marami rin interesado. Sen Senators doon, it's too, it's too unfair and unjust na yung amounts doon. So with that, so any other any other no any other input? Uh, yes, uh uh Asek uh, Lao. Thank you very much, Mr. Chair. Uh, if I may just uh answer kung ma are discussion siguro ng mabubuong technical working group. Um, from the Office of Migration Affairs kasi, sir, I was just sent by Yusek De Vega to be an observer to to for this afternoon's uh, deliberations i point out lang namin din sir sana yung concerns sir, ng mga overseas filipinos kasi sa migration office sana doon sa mabubuong technical working group yung ma-address sir yung mga complaints po or request ng mga overseas filipinos na ma-blacklist daw uh, apologies to the bi siguro umu umuulan ng paperwork galing sa office namin request for blacklist yung mga ano uh, yung mga nangbubugbog daw yung mga physical abuse or may mga foreigners po na gumagawa ng masama sa Pilipino, dumudulog sila sa embahada natin tapos nagre-request sila na kung sana daw ay either hindi ma-issuehan ng visa kung mag-a-apply sa sa embahada. And of course, DFA takes care of that. Uh, we have our own uh, lookout list for foreigners. Pero yung mga nandito na daw po sa Pilipinas na gumagawa po ng undesirable nga, nananakit sa mga Pilipino, kung maari daw pong ma ma-blacklist din po ng BI. So, 'yun lang sir from from the Office of Migration Affairs kung sana doon sa bagong batas or sa implementing rules niya ay magkaroon ng ng provision or magkaroon ng avenue na ma-address lang din na of course I understand sir hindi naman lahat ng reklamo ng Pilipino against foreigners ay magiging valid grounds for blacklisting. 'Yun lamang po uh, Mr. Chair. Thank you po. Family request from Asik Lau. Uh a list the names of those people uh, na ano po na naging biktima po ng mga foreigners po so that we can institute the proper proceedings against them uh press assured that we will act on it accordingly hindi po kailangan ng panibagong batas para maaksyunan po namin yan agad so if you can give us a list the names of those people their respective birth dates so that we can uh, institute and commence the proper proceedings against these people your honor Commissioner, ito. Uh, ang napapansin namin dito, ginagawa ng playground ng uh, aliens, undesirable aliens to Aliens who cannot possibly hold or possess firearms or guns in their home countries. Pag nasa Pilipinas, tuwantuwa sila eh. Oh. Yung iba, okay, legitimate. Bumunta sa shooting ranges natin, nag-enjoy. Pero yung iba, may, ano na, ah, uh, unlicensed uh, possession and the uh, unlicensed carrying of weapons and then actually shooting or using the weapons. Yung mga ganyan, uh, uh, since involved ang foreigners, although law enforcement yun for the, for the, for the criminal act, pero yung the person is your jurisdiction, di ba? Is your is yours is your subject matter the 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 foreigner. So ano ano naman ang anong anong role niyo magawa niya so that uh, Uh, mapakita naman natin sa kanila na the Philippines is not that kind of a playground. Yes, kinagawa tayong playground ng kra ng crime eh. Yes po yun. Mm -hmm. uh, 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 ano po Nora? I agree po sa sinabi po ninyo though, that we have to address this. Ang jurisdiction po namin pertains to the violation of immigration laws like undesirability. Yan pong uh, ano po yan, Pagugali pong yan is undesirable as far as we are concerned. What we usually do is, prior to any case build-up, nakikipag-coordinate po kami sa police authorities para humakuha makuha po yung necessary information concerning this person. Uh, at pag nakuha po namin yung information na yun, inumpisahan na ho namin yung kailangan pong gawin. But we need and we have Uh, been coordinating also with the police authority so we've been very cooperative in providing us with the information may mga marami na rin po mga incidents sa ganyan na address po namin but yung ending deportation di ba yan yun kunyari kunyari okay. lang let's say walang let's say walang criminal case kasi okay. ang, ang general rule natin kung may criminal case you have to be tried yes, and then murder. if you are you, you if you are to be punished okay. serve your Serve your punishment yes. before before deportation. That's pero kaya ako tinanong kanina nga yung deportation sabi mo mm -hmm. 60 to uh -huh. 90 days. Da. Sa, yeah. Siguro mo dapat siguro without need of a new law. If you can streamline your processes pa, make it a make make it sh shorter pa na without denying and without denial of uh, due process rights naman dun sa subject uh, foreigner. We will address that. Pero ano na naging alarming na kaya nga, that's why na na-focus na lang natin sa pogo pero Meron pa rin siguradoong ano diyan eh meron meron ginagawang playground ng Pilipinas for their crime na mm -hmm. let's say hindi po gorelated eh Opo no. Siguro there's something wrong with the image kaya nila mm -hmm. wild wild west pa rito eh. I mean they can do whatever they want to do Uh so that this is where the immigration uh, bureau comes in to tell them na hindi po this is a civilized uh, nation we have the rule of law dito uh, pero baka nga kulang kayo sa tao, but siguro best use yun na lang of your people. Kaya... We will, Your Honor. Aside from yung pong sinabi po namin na deportation, ano po, included sila sa blacklist, so hindi na humakabalik. Ayan, eh, meron, meron nang ganun, di ba? Blacklisting, uh, opo, Your Honor. Meron na pa blacklisting. Oh. Na. Uh, okay. At uh, in the event na meron nung uh, pending criminal proceedings, that takes precedence. Yes. oh uh, uh, kaya suspended and, then, and then po the, and the, service, of the service of the penalty. Yes po, Your, your Honor. Sige, so wag tayo mag-end sa medyo uh, negative news. So, I'll give you the chance, Commissioner. Pwede ka bang magmayabang? Ano ang mga latest na pwede nyo mong ipagmayabang sa akin, sa committee ko, at sa mga audience natin? Ano mga achievements po ninyo na pwede nating uh, na mapapalundag tayo, mapapapalakpak po tayo sa Bureau of Immigration? Sige, that's how we will end this this uh, hearing this afternoon. Ano, eh, ayusin mo muna thoughts mo. Gandaan, gandaan mo. Uh, mention at least th three to five kung meron. O sige, let's go. Sinabi ko po kanina, Your Honor, yung pong gearing towards uh, artificial intelligence. Umpisa na po yan yung mga e po na nakikita niyo po sa... Uh, yung pong ano, yung meron po kami, yung arrival po. Meron pong tay arrival e, primo, e gates Sige, saan nga mention them saan saan 'yan? sa airports po natin sa naia pa yan so Filipino you... citizens gamit yan opa, opa. okay, okay gamit sige itan. good oh, ano pa that's one your honor oh. may ongoing po na proyekto pagdating sa e travel oh. yung and e gates so itruy lang po na ano na na pagpapalawag po pagpapalawig po at pagpapalaki ng coverage po nung, nung ano ho ng e-gates po ng ating uh, ating uh, airport operations. Sa outbound e-gates na rin? Uh, wala pa po. You're wala sa working hours side. Eh, inbound uh, right. so, sige po kasi po ano pa? At tuloy-tuloy uh, pa rin po yung aming po deployment ng mga immigration officers all over the Philippines. So at the moment, yung po aming nabanggit ko po, 13 airports and 65 offices all over the Philippines we are manning that even with the limited the uh, ang tao po namin. Uh, Meron pa pong... Now, ma ma mas mabilis na ngayon, shorter lines na, shorter lines, mas mabilis ang processing kasi pagod na yung nakalinya to, mga pagod lahat yun eh. oh Practically, 24-7 for your honor, ang ano po, ang... Hindi, yung mga, yung ating mga, yung mga, yung mga ano natin, mga passengers po natin, yung mga... Ano na, shorter shorter na po ang lines. Ang lines po shorter. Gaya po na nabanggit ko kanina because of the constant training uh, na binibigay po namin sa aming mga tao uh, yung okay. 45 seconds so we have been complying with that for them to process all the the ano po papeles po ng mga taong papasok at lalabas. Pero ho, na shorten na ho 'yun about And all your 45. boots are manned. Kasi sometimes may you na know, reklamo may mga you have five or six boots there. Dalawa lang ang tao, tatlo lang tao basta ngayon marami puno, gano'n. Uh, mas marami po. Parate. But we Sige. aim to have more immigration counters. Gaya po na nabanggit ko po kanina, uh, ano po eh nagiging funnel po yung processing ng ating mga papeles. So we Sige. we want to have more immigration counters to uh, address the deluge of passengers po na ano po, currently meron pong mga pumapasok at lumalabas sa ating mga airports. Lately hmm. uh, ano po late po, your honor. We have also been uh, cooperating with the other government agencies in affecting the arrest of certain people po na nakikita niyo po sa news. Okay. Uh, 'yung pong recent na uh, ano po na pagka-aresto po sa isang high profile na na subject who was the subject of uh, an investigation. or investigation yes, proceedings yesterday. Yung mga uh, uh, sa amin po unang nag uh, Indonesia. Ah, di ba pa? Yung pong pagka po a few days ago. A few days ago? Di, diba? ano ho, yung dito po, yung sa ni ah, Tony oh, si, Oh. No. Uh -huh. Si, si Mr. Yang po. Yang, oh yeah, sa, so, dito yon naharang uh -huh. ni kayo yon. Oh. Uh -huh. okay. Yung ano po, interagency po yon, your honor. Yes, but, uh, okay. uh, so what but prompted, role. Uh, yes, good. What prompted good. This, okay. this? What uh, prompted the arrest? was the issuance of a mission order which came from our office from your... okay Look, uh, based mm. on information that we we got from other concerned Good. government agencies and even prior to that yung pong uh, pag arrest po kay yung Sheila go po ano rin po yan mission order po na galing po sa bureau of immigration and arrested abroad tama well, Sheila Sh in Indonesia Indonesia so powder. that means ginamit din niyo yung, yung network may ma ninyo may mga pinapunta Immigri po And you you coordinated with the immigration yes, po, of the uh, okay. May mga back channeling efforts Ayan, okay. because of the nature of the the proceedings we cannot just disclose but uh, we have been doing back channeling efforts. Yes. To coordinate okay. with other um agencies counterparts po namin sa abroad to of course affect the arrest. You arrest Yan of you arrest of uh Young ba yun? Yung, yung Yo Young ba? Young ba yung latest? Yung arrest ni Young, uh, was that low-tech arrest or because of your, na-detection the, the, the ng mga computer systems ninyo? Uh, ano po, interagency po, pero I have to say that Was it low-tech? I mean, low-tech. Masyabing, you know? site, site. Nakita niyo, nakita siya. Gold, gold, old fashion, good old-fashioned. No? Good old-fashioned sleuthing po, your honor. Okay, the good oh, old-fashioned detective sleuthing. work. Okay. Opo. Kasi po, noong, okay. may information na po natanggap noong August 30, your honor. And then nag umpisa na po doon yung case build up. And as I've stated, meron pong interagency cooperation po dyan. So ano po, we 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 had to coordinate with the other concerned agencies para po ma-effect po yung arrest, Your Honor. Mm. Sige, you mentioned so, four. Yung po, you mentioned four. Uh, ni yung ni mo ayong five. Uh I have to <laughs> five fifth last we yeah, yeah, have to mention Your Honor these matters. Ano po eh Sano. uh have been done even with the limited resources po namin, Your Honor. Lahat naman ng gobyerno. So, ano limited na limited. <laughs> <laughs> oh, so at least meron tayo apat na good news. Ano pa? May okay. Uh -huh. panlima ka o wala? Uh, okay. Like I mentioned uh, po kanina, Your Honor, pagdating po sa anti-trafficking efforts, na-maintain po namin yung tier 1. Ah, uh, tier 1. Oh, tier 1 po. Na tier 1. Okay. Tier 1. Eh. Yes. At saka nag-lessen na ata ngayon yung ano, To your credit, naglese na ang reklamo na they're missing their flights. Wala na, na naglese na yata. So, isa bin, nag-adjust siguro kayo. Oh, Your Honor, mm. we, I have to, credit should be given to our immigration officers uh, pagdating po the, sa ganun and other government agencies kasi katulad po ng DMW, Your Honor. Mm. Kasi po may coordination na pong malawakan uh, strengthening po ng cooperation po na we have with the, the department para humalaman namin yung mga proper paperwork po ganyan ho. And uh, sa matter of fact, kahit naman ho initially hindi ho pinalis, kung eventually pagka mag baka po ng tamang papeles, nakakalis uh, nakakaalis naman po. Hindi naman po lahat yung totally banned na ho yung tao. Meron naman ho paraan para rin ho if they are able to present the proper documentation, then eventually they will be allowed to uh, go out of the country and work. Yeah, yeah. Pero yung, you know, yung financial damage kasi. Yung, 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 may, may mga financial yes, implication. Di, baka hindi nyo nakikita. Yes, Rebooking, something. Opo. Fees. Uh, meron pong pending. But, but at any rate, ito, for the record, parang, para, for my personal, ano, parang kumonte na yung reklamo na ganun, of that nature. So maybe, maybe you also adjusted, your people also adjusted. Okay. Yes, for your own. Anong proper... we will we will uh, give the OIC commissioner the last word now so he gave us the not less than five good reasons for us to appreciate, commend and value our Bureau of Immigration and deportation. so that's the reason why we are really uh, concentrating or focusing our energies uh, and uh, whatever. Anong competence natin dito? We will have to answer the call of the times to uh, modernize the Bureau of Immigration. Sige, but you help us kasi parang medyo one of the more complicated dan to uh, uh, areas of law ito immigration so uh, Help us with through the TWG. So committee secretary, we will ano, we will just inform them sa schedule ng TWG. Oh, sige. So reminder na lang ulit, those interested in uh, submitting position papers, you have one week and then uh, BID will give you copies another week tapos mag-TWG na po tayo. So, so in the meantime, let's um, make good use of the two weeks by preparing uh, ourselves with the subject matter, with the complex, uh, quite complex subject matter. Okay, so anybody else? na. So the chair thanks all of you for your Thank time. You so, much, your Honor. so our hearing is hereby adjourned. Thank you.